k'otow chi'aj pa ri qatzij K'iche' junab' juq'o' junwinaq jun. Ri k'otow chi'aj pa ri qatzij K'iche' chi kech ajtijab', no'jinelab' xuquje' ri jalajoj taq keta'mab'al e qawinaq, pa we q'atb'al tzij K'iche' Mayab' Cholchi', che we junab' juq'o' junwinaq jun, rech kpaj ri keta'mab'al ri ajil tz'aqat pa wi ri tz'ib'anem xuquje' ch'awem pa ri qatzij K'iche'. Ri upajik ri keta'mab'al ri ajil tz'aqat pacha' kuta pa taq ri taqanik 06-2014 xuquje' ri k'ak'arisam taqanik 01-2018 rech Mayab' Cholchi' rech Paxil Kayala'. Kub'ij, konojel ri winaq kkaj kkipaj ri keta'mab'al pa wi rutz'ib'axik utzijob'exik ri Mayab' Tzijob'al K'iche'. Are taq wa' ri rajawaxik kkijacho, wuj rech uta'ik ri k'otb'al chi'aj chech ri k'amal ub'e rech q'atb'al tzij. Solicitud, Ukab', uwachib'al uwujil uk'aslemal, copia de DPI, Urox, uwachib'al uwujil keta'mab'al, copia de título. Ronojel junam unimal taq ri wuj, en tamaño carta. K'atek'uri' keq'ax ruk' ri q'axinel tzij rech kaq'axix ri pajib'al eta'mab'al chi kech. Nab'e kikinojisaj ri wuj rech uta'ik ri pajanik, k'atek'uri' kya' jun kajb'al chi kech rech kiketzalij uwach ri jalajoj taq k'otow chi'aj rech tz'ib'anem pa ri qatzij K'iche'. K'isb'al rech kikib'an ri tzijonem pa wi' keb' oxib' no'jib'al, jawi' keta'wi ru kemik ri keta'mab'al pa wi' ri qatzij, ri qab'antajik uj mayab' winaq K'iche', pa ri ja k'olib'al, komon, tijob'al xuquje' pa taq ri wokaj keriqitaj wi pa ri kitinamit. Pacha' xub'ij ri qachalal ajtij Jorge Francisco Castro. Wi' pa le qach'ab'al K'iche' Xa rumal che ri ma kqasach ta uwach kiyo'n kanoq ri qati't qamam kitiko'n wa are' kiyo'n kan chaqe y je wa' kqak'am b'i uj chuqe' kqakojo chi kixo'l taq le qachi'l, qanan, qatat. Rajawaxik wa' we qach'ab'al ri' tanto ke keqatz'ib'aj, tanto ke kujch'awik porque xaq xu wi ri uj ka ma kaqasach ta uwach. Si we xqasach uwach wa' wri' jun k'axk'olil wa' kape pa le Le qak'aslemal jun k'axk'owil la' kapetik pa le qasiwan tinimit. Rech kajach ri kiwuj rech pajb'al eta'manik, kpaj ronojel utzalixik uwach pa ri tz'ib'anem, xa jeri' kilik we xech'akanik o man xech'akan taj, xaq k'u jela' chi keb' oxib' q'ij kya' ri kiwuj rech pajb'al eta'manem pa ri qatzij K'iche'. Xuquje' kiketa'maj ri qawinaq, chi rumal ri k'axalaj yab'il Covid 19, Sib'alaj rajwaxik kikikoj uloq ri ch'uqb'al chi'aj tza'maj xuquje' kikikoj ri ch'ojch'ojisab'al q'ab'aj. Nimalaj maltyox chech ri qatatb'ixik.